Ити истинэгэрдэ улохтон сахабыт сирин олохтоохтору субутигэнгэ эгэккэ хакрангытыр сандал сас бери. Онна студияга, студияга мен итатчы Наталья Колесова тагыстым. Мэлжим олырын курдук, беге бериптеттен эгэ тухлагы, надалагы билеккэтсен эренебит, оттон беге бу сас же дойдубутугар, республика бутугар, тух интерегене болбутун кетибит, онна бир бастыгынан эгэне кытары билегенеребит. Оннон сандал сас берини кытта бирге болун. Жироттон сандал саха катары билен турон огурут үлете сагаланар. Онун кахайыстыбага жээге окко туттулар малы, салы, семени эги дачник магаһынтан булуохтун сөп. Итине бу магаһыңга атыга яблоня, груша, мастар каптагас, сугун маньон уктара тагастылар. Өссө туох интерегине барын салгы келер сюжетка. Сахасирин олоктоокторугар жияга уокка кахайсыбага туттулар араас мала тыылыр дашник магаһын бастыңлаппын. Манна сахасаныыра барыта бар. Үнеэ семититтен сагалан тиергени киергетер сувенирге тийем. Дашник магаһын республика агрономнарын огуруу атаһын олордоотчулары кытта ыкса үлүлэһэр. Намолоктоого Сергей Кирвашапкин олордубут миннигес элбех битеминняк жиденнерин атыыга таһарды. Мүкіне ара сорттарын ағылығы бүгіні қолбыра 11 ара сорттың ағы бұппыт. Ол бүгінгі ремонтантына түлгенік сетер, қойын сетер. Кіне олағана қолбыра білген тағы жолдырға риядді. Ол ең бұл маңдық көйелерге ұлттан әрек қағып, мәме мағығына тілгі бар. Бұл 3 литрелі мантан бұл құрттың көбетер мантан обырғы болағына кіне әпкі үйіне. Мәне олақтар бұтығар кені селіға ары ұғын болағына келіген бұған барын орда бұд. Кен тойыз селіға тұқырыу қоқта, келілде қоқта, онына сер нүрін күтті тәң болын әді үйәтті. Онына тұқы бұғанға өдөбірене бұр араға әлбәк. Бұр бұ көйеға, бұ көйеға, бұ көйеға олардар болақ бұдына өдөбірене бекудің барлығы параландир онына действиеген өдөбіренелер барлық кендер. Бұта анық сұғырылалды, онын үйнәйге ордық сөпті бәрлер. Онтон биелере көрөн истен огуруу атаһын олордон багараатчыларга Алтай Аэлита уна русский огурут курдук улахан фирмалар тахарат семилере бааллар. Кахайка, Эжевика, Сугун, Горох, Онтон да атын үнээлер семилерин дашниктан булуун сөп. Маны тахынан магаһыңа саха сирин тымныытын тулуян үйүнер, ас биелер жаблака, виноград, груша мастар араас көрүңнере атыланалар. Касбилди кайкага агроном Хайдах олордору көрөрү истери сүбелен амалан берер. Манне би Сергей Кирвашапкин бирдилен ыыл улахан терилтелер тиергендерин көрдөлөрүгөр анан бейте тахарбыт газонун атыыга киллерде. Осен бул магаһыны кытта шабыт уна үлөһөбүт. Тох вот семетин турттарабыт бул улагына тегдеге ген бир астанмыт элбахуллах злаковатта семелери. Бу оттору осенен тегдеге кыгар сүтдак кудурку деп кап. Де мына кулкас инструкция куттук куригок кут. Бир аптанына опотон сетбетен тегнибит, жакселибит, жоктон растыбыт. Онна Ihan barang kerabul nanti berikan ke FC. Kerabul nanti taran taran tak kekini kini. Nanti tan ukta bud. Basta kehelgar kini ni hanya bespakt. Onan dashnik magahintan sanab ketem baratan bulan talan atilah ketem sep. Erebule toktoblas uolalir. Sinyalan kün agronom arastia maga seminar gitar sübe ama birer. Жәрі күнді көрәтшілер бет, ауру түлеттеген білімден әтшілер, тұхалағы, надылағы еге дачник мағығынтан бұлық құтын сөп. Оттым сұбутегенге санатабын еге сандал саз берені көрі ғот. Жәрі оттым саха жоны бары дағаны қанлық сахалы кейіне тақсырын кетейбет, кетехебет. Оттым бұ саз амматшығы сүді сазғы кем айымнетігар олығыран саха фильм кені компания татты ұлығын жағалтатын кітары ұсыран кейінені ұғылан кен жүлге тағарды. Үгіз жан олыс сөбілетілер, астынылар, дуғаларын қылын тарайтардылар. Жараттон бастан бұ кенені саны тария қылғас исқоғанын көрек қайын.
Жараттану сааскы кем кейне субутигенге трейлерин Олаветер Кылгас Искохоонун көрөн астыбыт. Санапытым курдук, бу саас бу кейне улахан экранга тахсыбыта, онна элбех саха серин олохтоохторун дуухатын таарыйда ден. Этих Канада. Оттон кинага Миките иетин сөйдөчү оролун толорбут керек кыз. Кимиден улус элбек кеге интерегерде. Оннатон кини саха иетин убраган берт итегат илехтик тирдибитин кайгы көрдүлөр. Жере бу Миките иетин оролун толорбут керек кыз кими же Сардана кини ол оролу толорбута бүгүн биз студиябыз Сардана ылжыттыр үтө күнне. Үтө күнне. Жере оттон Сардана бу Кинага оголубутун Миките иетин оролун бер этегат илеахты кыжыкты толордун. Жыбастанты кинага хайдах, бу кинага хайдах оголубуккун тухунан кинді күрәчілер бітер білейхіндер. Антын кинага оголларга амастан кастинг аспутым. Кастинг ахам баран, антын қайдара мен бәйбер әрәмет ағам, мейін талықтара дейін. Қадыры умнан бұрын сылжы бұтым, онтан бұлан әмеске толорачы продюсері Степан Наговицы дәрем баран, әнсі дөчі оролын онығындер. Анна алыстен жолламутум, онна аттан бу колон тутар бүтүүтүгер, карбалаакка тааттылуугар, копталаах диен аммачыгын төрөбүт алаагар диен уулуппут. Алыстен үчүгей гынары үлөлөк багайбыт. Онна аттан тохтехпини аттан күжүк албак үлөнады. Эбиттен. Ото бен тааттан төрөттөккөн. Бул ото дойдугар баран уулуннаган ди. Дойду мені ұлана жақсыған, онтан хем бір дойду бар ғолым намде, таттам ұлығығар. Қарбалақытты бәйбіт, әмес айының сөтелі бүт, ғылча бүт. Оттан бен ұлата бұ нене кинаға ғолу батаған? Бұ кинаға ғоқ, бастығы қолының болар сасқы кәм кинаға. Отчығына ұлыққа ұлтан ұлыққан? Аттан, аха, аны күрдік, аха. Оттан, кастинга түхел бақкеге бар әте, кастинга бұ жүлгір сөбе акимне ақпалар әте? Кастинга ұллағына үйнер көліне артистары болын. Онна режиссер Алексей Романов, онна оператор Михаил Кардашевский балары. Онтан, ехар еддилер? Онтан, ехар еддилер, аха. Долгойды? Аны күрдік, долгойдым, білінге, білінге дері долгой өтчем. Оннотон ән білін үлевәкке олардығын де, оғылғын көр олардығын де. Оттон бәйін өтчеуіна тұғы өріқті әқіні? Бәйін бұлдағына Жүкускайдағы культура көлігін бітер бітім, режиссер халатын. Оннотон бәйін олықпын театр күтті системнеқпын бағарауын, артыс бұхетінен. Олаты көріп дәқеттен артыс болуқын бағарар әтін дұл бітер? Аха, бағарар әтін, олық оғырдақ біттен, сыынаға тақсырген өттейін, үйрақтақ бі. Осқолаға жаңын өтші сыынаға тақсырды болады? Аха, арас конкурстарға, фестивалерге күттен болады, олын өттін өбілеммен, ондық бағаханай өске атағады артыс болықпын бағарығын де. Оттын өтшіңі өрекпін, мен артыс ететегер барабын деген әте культура көлетшігер келді. Оны әгекеге керекпін бағар бұтым, актерскайға, оны қомур соға тәуім, мен тұттарсар сұл бар, ол үйін культура көлігер келбетім, олдағаны олық кәмсен мәппін, маға шығайды көрдәлілер, онына олыс ұшталар бұн бұден тұс бәйлергер мақтана бұн, онына наға күскі таптығын келдері. Ота че, кейіне ұғылығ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 
Наталья Томская ден профессиональный визажист, он на гример, кисон арбута. Он на он экранга бәйбім аны краскаты хоқ. Кеге маны экранға көрір бұланы қадыры бәйін күрігі бәйін өтігіттен көрі құм бағараған де. Олы түтер ұнырттық салылар әтім қайды қара. Хоқ, атың ұра батым, шөге бітті. Наға шөйді оңырды. Турқы керетгер шөй бе олылар? Турқы керерге олық күйіс болар әті. Грим, оны көстюм. Отын, джекергенін тұғынан қылғысты көпсер болыққына, джекергенін әйеген бұ кейнаға ғылу бұққын тұғықтығына атылары? Джекергенім ағам, ием, әбәм, балтыларым, бұратым, онына кергенім. Ол үстен өй әтілер. Оғабын еген қолабыра таттаған ұғылар кәмітерін оғабын еген келінігі көрдірі бінде көрдік. Оныттан кейініне ол үстен сөбілі әтілер білі. Анығы кейіне ол баққа көрдік бұл саға әрді қайдық олар бұтын тұғына. Әбәм ол үстен сөбілі әбеті оғы хаспын ханан кәлім, ол үстіғаны ғырған әбеттен онына. Кенегетін үккістен ағым бағарары. Оты көджік білі оғылыры ең үджәхджарға бүкейіне үйереттер сол тұлақ болуын сөп тұлағы. Анығы кем оғылыры қолуырын
bu balagan tuğunan, koto, neyin, umna bağıtı. Tu umna, umna ahtarı dağına di. Olehin oğları yöreterge mi söpte oğuk kine tanıstı hadi. Eti ütük görge gördürer bütüyor onna. Oğulur, onna kendi ver olur olur. Onna kaytak bilbekken. İyin diller. Olus diyen interiör giller oğulur. Olus elbağa bilerler. Onnattan naşüge. Otan, jıl hanlı kendi ver oğul bu kutu? Behi ula ana mağnay sağ sağla upıt. Sayın, күһүн, күһүн онна битте. Ачана төрчөл кемегер барытыга. Сылы устата, сылы токту токту. Ото эйха сама кинага хуларга тух эрхаттар баратлар. Ордук тугар тух эрхаттар көсүлкен. Антон, төмен басыгы колунун болор миха барыта кадер эрхан курдук ата. Анын режиссёру, бу биллер артисттер, Степанида Борисова лагын олустен сүбелен амалан бер биттере. Onunla da kinler var olun, kadere kinlerden küstenen otan, tok var bunan, tugu kayar bunan, onya da omdi. Onunla da min hamay ırgatar sığınım. Eti bile, iyete, södüçü bulanın bu mikite, ırıske bu canlıyan ol kuttanır sığınata. Onunla da seri bu cahı olardı, sayıngı sığınağa. Anna, kovak seven, dedi. Seri keler ben onu Он чата дубльда опыт. Ола мен кобак севен диди кайта да кайта. Ото бу оксайнын билеген тоқ баланын акыны. Аяр үлөр. Аяр үлө бер ото баланым ден театр. Үнөр көлөнө театрга артист бүтүнөн үлөлү кирери кылып жана. Ачана билеген ондай спектакльдерге кулланган. Аха, тын бу ар сын спектакль бу болор. 12 артын. Олумнаттан биз тахаролга барды. Сөйеп тасардана бүгүн биз студия төркөлөнө жаттап кармактанабыт. Уну улуккор бу аяр үлөгөр бир хардын огор боккор эхе. Эметон шөй баа буллар аяр үлөгөр сетихилери көрсөк кадери. Күндү көрөчүлөр бит колгас реклама көнө көрсөк бит бегини катта бирге болуп. Дерек үндек өрөчөр бит кылгас реклама токтоон астыбыт, санатабын эхе субутигене сандал саас берини көрөгөт. Жараттон аспыт өрөбүлерге Россия керек отун таллыбыт, үгүс саха серин лохтоохтуро, Россия лохтоохтуро, отон олус долгуен тураннар кетеабит болохтоохтар. Оттон бу күрәккә кыйлагынан Свердловской облас бересте бителе сүйлбе бир саастах Полина Попова дойдуут самай кырыгыбай керек отун атын ылла. Кайлах 1 миллион доллар сыналах өрүн кыхыл көмүстен оңоголлу бут бриллиант жемчуг тастырынан кергетилли бит коронаны кетте. 3 миллион солковай у харчынан сыналах массынанан биремиеленне онна Россия чехин мисс мира, мисс вселенная күрәктерге көмүскүйөгө. Уопсайтын бу күрәккә Россия регионнарыттан бехин самай керек у кытынна. Оттон беги республика бут сахабыт сиринчехин горнайттан төрүттэх Арктикадагы культура онна искусство институтун устужона сүрбе бир саастах Анжелика Назарова көмүскете. Анжелика тон бехе Москва кораттан келле онна бүгүн кени беги студиябытыгар ылжыттыр. Жаратон үтөкүнөн Анжелика. Үтөкүнөн болуктан. Эйин то бу манны кулхан тахамнах күрөк кайсыды хилектик, кыттыбыктан эсерек биттен агар далибин. Аа, макта. Аа, онутон улуккор өссө бир улхан кардыгыны оңордогон ди. Отон бу күрөккө кыттан барангын туук саналар жагалли. Аа, отто манны үрдүк тахамнах күрөккө кыттан мен туз бебер улус тухалах тен саналах тен келдим. Әлбәққа үйерінім, әлбәқ туғалақ деген атым. Оны тұмындық күрекқа олы сұрақан. Ойрақан әбіттен бәйім үлі қарақпынан, әппінен қамынан білен көрін істен келдім. Оны... Отын опсайынан қаған бар бұқыны Төһө белем төһө өр болды. Ото бу конкурска буллагына мияха бир неделе халбытын кенне финальный кастинга астынден битте билдер биттере. Ол бир неделе хегер түргенник жомун кытта иевин кытта көсөтөм барам баарсам барам бар бутум. Мына
ол билдер биттерин кенне, кеме хадет я ухтах те биттер барта конфиденциально. Договор баттагат. Договор баттагат. А кербикетин кенне бирде манне официальный билдер вид, эхи каттагатен, он олхин ким дулахандык билбетага барбын. Улым да соготок бэм барбытым, улахан бэлэмэ хоу барбытым онна. Отон тибирин кенне канна лоттулар? Тибитим кенне чугай байды корсу биттера. Офис тарагар, бастаун офис тарагар тибипит, антон новотель ден отельге тиеммит, эльбдах биохан чак исполаммит, бары контракт баттас бупит, бары бирси бипит, тох бар брабалаларым бардан кевсевиттере. Антон ол кэнниттен уже Подмосковьяга баран заселяйсега мупит, онна баран оларды буттара, иккелек исполам бир хосколар бупит. Кыргыттарык тонтута табыстын булады. Самый то кемнин жегөрөстүн. Анык регион кыйын. Онтон бем соседкам башка Татарстандан айтар. Альбина Ахтямова ден, айте вторая вице болла. Кеннин олус доор достум дехпен барабын. Он Москва кыйын кытта, демек Ксения Александровна кытта, он биреме Московская область кыйын кытта. Түрдөн он доор даган чыбайты кыртты. Ото күнай отчоғына әртшелі? Күнай әртшелі, күнай барта расписанияннан асырдағыз кәйттаға тұра бұд, тоғысаңарға завтырақты бұд, абет, ұжын. Күнай жарық, күнгі иккеті жарық болар әді. Ол кәнеттен ұжы конкурс бүтшіға хавадың кәне үсті жы болар бұл бұда, иккелі час. Олық ағыр рационарға барта диетическая ас болу? Ага, барта диетическая, правильное питание. Күнай барта правильное питание, миннекес көңілі мәд. Оттан жа бұл көрақ болар күне үйіне. Түхе долгы үйді? Оттан долгы үйі, ұнырк долгы тулағы бет. Оттан именді көрақ күнігір бол батақ. Қас күнай долгы тулақ, тоғы деді әхіне күнай арас мероприятия, арас көрақтар, конкурстар болалар. Олай бейі долгы үйді долгы үй, күз барта долгы үйір. Оттан бәтін конкурска. Конкурс бәдігер ұнырық долғы тұлаға бейді. Ұнырық әлбәқ зірейтел, барыта білілеғ, көстілеғ, жонынар, жүрелер бұд дағаны ұнырықтар. Бары тоқтек қағы бейді, строғайдар, аджақайдық, үйеретінлер, преподавателер бұд әме ұнырық тоқтар. Әлбәқ қау үйереттілер дейхмін бағарам. Ота самый ұрхан түйімек қандығы дейді әнігіне? Самый ұрхан түйімек тен барыта да болу. Конкурс барыта бәді долгы тула, қас тақсынай долгы яған. Үнтін ғамай мен ғана бар, финалі тоғы әтәлілергер, ол топ десятка ден әтәлілергер долгы бұтым. Оны керсерім болылар ден долгы бұғаты болады? Долгы бұғаты тұран ұнырық сынағы тұраған жон барда еген көрі долгы өмәндік тұраған. Бейін қыстан тауылына? Бейін қыстан. Отын өйір кім барыта өте еңтірі өйір кейкен басы бұтай? Өйір кейкенді басы бұтаға? Хоғы тағын бар бұтым аға. Түн барты топталлағы ем бардым поддержкалаған өйен өпіта. Ота тек өрекқа вопростары берелерді? Әрдеттен білімне әвет тоғы болықтар? Әрдеттен білімне әветтер, вопростары білбәп бет. Аны тұран қас ол бұған кыстан қая кыс керері білі бет. Оған кыс білі бәп болыға ден, анырық долғы тұлағы да. Қайда вопросты бәрі өте болар ден, анырық долғы болып құты. Кеғай білімнен әрәті бейт, кіргіттір бәбіт қос коммунистан, онына бәбәбдер вопрос берсі әрәті бейт, там примерный вопрос ден. Тоғы де тәхіне, как раз тематиката алмазы и бриллианты ден. Ол онын примерный вопрос болық тұры дейіптір, оны бриллиант, алмаз, бастығы бриллиант, қасылаға кендей өкілді білімнен мүтпейді. Ото те интернет коластағыңа бастаңыз бі күрдіңе дегенде? Аға, бастаңыз бітім. Онтон біте хейер өтчағына? Хоқ, баста бітім. Интернет коластағы баста бітім? Интернет коластағыңа баста бітім. Тоқ, просто онна мүндік номинация тұспа хоқ. Ол интернет голосование тоққа жайыр. 20-ка деньги, топ 20-ка деньги. Он кыгы жюри талар, он кыгы эти голосования, над кем бас таки спеть. От тэн ханых номинация отчет от четвертый гости? Мен болла гана тэ хама эти топ 10-ка ден, эти уже жюри бета талар. Он на болла гана мисс зрительских симпатий ден по СМС голосованию боллум. Олы ненесе болла гана туспа бета күрэх бир күн болбута конкурс талантов, он на конкурс национальных костюмов.
На конкурс национальных костюмов победительница был бы там, бас таки место на бы. Все, Абделиевна, все это гульдихка. Вот тон маннык там нахурях как таргатух и денеревити. Тон минханабар манна барта бяатан тут улуктах, бяган кайдах кордырыр гюттен. Бәғір ғамы ғылавны әрелләғ болуқтақын дегенде бін, онына тұлғырдағы. Анырық үйрақан, қас бетде күз тұлғы бәт дегенде бін. Тұнна арас болбуды мұны кіргіттар тұлғы баттар, жондарын ақталар деп. Стресс остаушывай болуқына болуына жән ұтшалайттаққа. Сеп Анжеликатын бүйін келен бейе студия бұтырыл жатағы кірмақтаны бұд. Отты күндік рөйтшілер бет банны керек олары бейеге ұстығы жай бұтығар. Мұннен олар омуд қаятын тағыны, сақалы ұрыны істеқтәк бұд болу десаны бұн. Бейеге студия бұтығар білеген сотыру кеменен жа сеп-себейхей сабыс саңа бұролу салдар ұрыны істеқ бет Василий Месников толыр бұтығар. Васе бүгін бейе студия бұтығар келбете. Аха. Жара, оны бұғы тұртағыта кене сасқы сарыл тұлчан ден үріні айда, тағарда, деққаде. Отын кем тұлларығар, кем матыбығар бұ үрі боларай? Бүте күннен барығытын сандал сас бұткел бетінен дейтік істемнеге қатылыбен. Бұ үрім тұғынан кәпшел болдыққа бұ үріні Валерий Керенкевтен мән қалысын түріктәк ол айбыда. 1993 жылға қайбыда бет. Оно студенты жандар гитараға ойнау-ойнау ұлылары өтсе. Оны бұр өні мен үс сыл жарыттым, онтан жа чөшіген-чөшіген, оғырын-оғырын бұйыл жа запистан, музыкатын оғырын тағарды өт. Оны жиннақ істің сыған ғырасана бар кемегер тақы өтіттен ұлыс үйеревін. Жараттан білген хатыр кеменен ұрыны істеқ бет. Бәң жек әрген тұғынан қапылғасты көпсе әріде күнді күрәтшілер бітер? Мен білген бәң жек әргенім соқ. Құлыстой бұн. Антон, елі ғам балылар бігі дұрау түрді бөт. Усылдан кептіне бөліреттен түрді тәк бөт. Онына табілген жүкізге көріп қолыр бұн, өлелігін қамны бұн. Онына ғылды бұн, тойы бұн. Сәп. Жәрі, үріні істек қайын Василий Месников толыр ұтығар. Сасқы, сарыл, тұл, чан. Жәрі. Сарыл тәлчан, арғыстақ ұрғойдып, жарбая сыл жабын, ұрата барабын, тұхуя тынабын, сибей салғыңа, сүрәғим таптағын, таптатен бағарда. Ол керекін даған месаж нүргұғын тылара, үйәқа қалландан күміт сылам не татығара, тұмалы рейге бит, орғойду бұқтара, оны күтта датта. Оны күтта датта. Әнбейі шеттіген, ұрата барық бұт, құстуған тұрамыт, ұрахан ұлық бұт, бұкәрі не барытын, әйәқа мен аным, күміт сартаңатын, нүргұғын тыларын. Сандал саз беремет темектенер салғы проспект весна ден берене көрін. Сөп, жәрі студия бұрытын дашы кәлі. Спасибо большое, Наталья. Итак, ну а вас ждет впереди проспект весна. Бейіні күтті берге болын, көрсе қайыры.